Thank you. And now it's once again time to listen to the Word of God through the sermon of our guest speaker, founder of Good News Mission and CLF, Pastor Ock-Soo Park. Es el momento para oír la palabra del fundador Misión Buenas Nuevas y CLF, Pastor Ock-Soo Park. Some years ago, there was a missionary named Pastor Kyung Hyun Nam who was dying of dengue fever while in the Philippines. And even though every doctor in that hospital said that he was going to surely die, Pastor Ock-Soo Park did not listen to what the situation told him, but he chose to only believe and look to the promises of God. El misionero Nam Kyung-hyun de Filipinas, algunos años, había tenido fiebre dengue y casi iba muriendo. Todos los doctores decían que no había probabilidad, pero el pastor Ock-Soo Park, que oyó eso, había visto solamente la promesa, la palabra. Pastor Ock-Soo Park preached the word to missionary Nam, and this missionary was able to receive the faith to overcome that dengue fever, and even today, he is powerfully preaching the gospel in the Philippines. De esta manera, el pastor Ock-Soo Park, mediante el teléfono, había predicado la palabra al misionero Nam Kyung-hyun. Mediante esta palabra, el pastor Nam tuvo la fe para vencer la enfermedad y fuertemente hasta ahora está trabajando por el evangelio en Filipinas. Power of God, and that power can overcome everything. And so we're so happy to once again listen to the word of God this morning. En la palabra de Dios está el poder para vencer todo. Hoy también tendremos el momento para oír la palabra de Dios. Demos la bienvenida al pastor Ock-Soo Park. 안녕하십니까. Kunjamasipiktasa, Jesucristoxa jiwawayiwa cruzana, ukatxa resucitawayxarakiwa, ukwa jichhüruxa parlt'awañäni. Ukatwa wal yuspagarwaytanxa. Kunapstixa Jesucristoxa jaktawayki, Jesucristowa jutawayi chuymanakasaru jut purintaniwayi. Wali jaqinakawa, wali janirakiwa transformawayi jaqinakaruxa. Uk mä palabra sataxa, renesawayapxiwa. Machaq jaqixanakapäxarakiwa. Liyiwañäniwa Isaías 53 uk liyt'awañäni. Mayata aka 12kamawa compartiwañäni. Uka libro de Isaíasxa, como 700 años ukhawa qillqawaytäna, ukhawa profetizawayätäna. Jesucristoxa jutañapänwa, ukat jiwañapän cruzanxa, ukatxa qhanapiniw qillqatäski uka libro de Isaíasan ukhana. Ukhama, ukham promesatpachwa ukhama phuqasiwayi. Uka palabrawa Isaías 53. Ukwa jichha alwanxa compartiwañäni. Unutwa liyt'añäni. Khitis creepachax jiwasan anuncionasaxarxa. Ukax Tatitunxa munañapaxa, janiw uñaskänti ni jiwitakïkänsa. Ukat wali uñisitanwa, jaqin saqtantatänwa, ukat wali usutarakjama, ukat, pero jupaxa sum yatina quebranto, ukatxa, ajunapasa, wali uñisitänwa ajanupas, janiw munañjamäkarakïnsa. Ukampis jupawa q'al usunakxa apawayxaraki, jiwasas aunque q'ala wali usutarakïnwa, ukatxa jiwasana juchanakamasta q'ala apawayxi, ukatxa jupanakan, ukatraki jupampsa qullatarakïtanwa. Taqpachaniwa jiwasaxa, iwjamawa q'al sapamani sarawayxtan, pero Diosaw q'al juchanakas apxarasuwayxi. Wali usutänwa, ukat janirakiw taqpach apxarasuwayxi, jupanakaxa janiw kuns arsuwaykarakiti. Uka carcelansa, juicionsa, ukan taqinwa atiptawayta. Khitis uk cuentaspax. Porque apaqtataxänwa uraqitansa, ukatxa iritarakïnwa. Ukatxa, uka impionakampi, panteonwa imantata, ukat qamirinakampiwa, uka janirakiw niya kunas utjkänti jupan engañosa. Uka taqpachun ukasa, ukamp quebrantaway, ukat sujetawayxarakiwa, kunawsatixa vidap uchawayxa expiacionsa, ukat juchanakasansa, ukatxa jayaw jakañapanxa, aka taqpachaw kunas prosperatkamakinïwa. Uka taqpach frutanakasa aflicción su almapansa, ukatxa phuqhatarakïniwa kun, y kutipixaniw taqpachaniraru. Ukaw q'al juchanaksa apawayxarakïni. Ukatxa taqpach parte uka wali jach'anaka, uka fuertenakampi, ukatxa kunawsatixa vidapsa apt'aswayiwa, pero ukatxa jucharankamawa phuqhatänxa. Ukakamawa liyt'awaytänxa. Isaiasaxa profetizawayiwa, walja kuti profetizawayi Jesucristotaxa. Ukatxa profetizawayiwa, kunjamsa Jesucristoxa crucificatämpxänxa, ukhampachaw phuqhaswayiraki. Jesusax jutiwa aka uraqiruwa, profetizawayirakiwa Isaiasaxa, ukhampachawa juchanaks q'ipxaruwayiraki. Ukatxa kimsürutxa jaktawayxarakiwa. Nayax creeyta Jesusan ukaxa, naya aunque jisk'äkatpat, ukat nayax congregayäta iglesiaru. Iglesiar sarkasinxa, nayax 1944 tätwa. Uka paqallq maqanikayät ukhawa, Corea del Norte, Corea del Sur, ukhawa guerrax utjarakïnxa. Tukuyxiw guerrax ukhaxa nayax mantwa primariaru. Uka 30 por cientoxa wawanakaxa janiw tatanïpkänsa, ni awkinïpkän, mamanïpkänsa. Uka guerrawa walja jaqinakawa jiwarawayxa. Walja chachanakawa jiwarawayi. Warminakasti, jupanakax satapxañapänwa, wawanakaparu, jupanakawa trabajapxänxa. Uka economianakax, pero wali, janipiniw, wali manq'at jiwata utjänxa uka maranakanxa. Coreanxa wali diferencia utji invierno, verano. Calor utjixa 35 grado ukhakamaw lurawi. Kunasatix thaya utjkixa uka 30 bajo cero ukharakirinwa. Uka temperaturaxa wali jiliriw aka país muntpachan, ¿no? Kunatixa naya uñjayätwa, chikitukayät ukkhaxa uñjayätwa, wali jaqinakaw confilatanxa. Wali jaqinakawa manq'ata jiwatarakïnxa. Mä palabra utji manq'at jiwata ukhamsa. Janiw jaqix jiwkiti manq'atxa. Kunatix manq'at pas ukkhaxa, ukkhax defensanakaw q'al kay jalaqtawayi, uka cuerpoxa q'al debilitasiwayxaraki. Aunque gripinïkasa ukhamas jiwarakispaw. Pero Coreax wali miserablenwa, kunastix jisk'itäkayät ukkhaxa. Kimsaqalq maranïkayät ukhamamaxa jiwayxi. Ukat phaxsitxa pasqa ukkhax jilaxa cuartelaru sarawayxaraki. Tataxax janiw utankaña uka guerraru saränxa. Kullakaxaxa 15 maraniwa, ukatxa 13 maranirkinwa kullaka. Nayaxa kimsaqalq maraniw. Uka jilaxax sullkaxaxa pusi maraninwa. Janiw nanakax yatipkayät kuns manq'apxä ukkhax. Wali pobre, pobre, pobrepxayät ukkhax. Naya uk pienso ukkhaxa, wali agradecitätwa jichhaxa. 12 maranïkayät ukkhaxa nayaxa, nayax sarayätwa lunthatasiri. Kunatix trigoxa achuqän ukkhaxa, uk khuchuqaraqayät, uk manq'apayät, uka monteriw sarapxayät, ukan phayapxarakiyätxa. Wali manq'ata utjapxayätxa. Amigonakaxa, jupanakaxa, uka acerunakaw manq'atayapxayäta, manzananak manq'atayapxarakiyätxa. Ukat walja juchanakaw ganaxapxayätxa. 1962 ukkhanwa, nayawa soldadotakiwa sarañ munayätxa, ukatwa reprobawaytxa. Janiw colegio militaräkisa, naya wal decepcionawayasta ukatxa. 19 añoniyätwa uka mara ukkhaxa. Janiw kunas miskitänti aka 19 añonkam, janiw kunti flanipkät ukas miskitänti. Taqi kunti lurkayät ukax q'ala, taqikunaw fracasawayänxa. Nayaxa perdón de pecado katuqañ munarakiyätxa, urarakiyätwa, leyirakiyätwa Bibliasa. Wali importantenwa uka katuqañax Jesucriston wilapaxa. Qhanpin naya parlarakiristxa, kunawstix creewaykta uka chiqar ukkhaxa, nayan chuyma manqhaxänxa, Jesucristowa jakawayxänxa. Janiw nayäkayäti. Ukhatwa vidaxaxa wal cambiawayxaraki. Wali maravillosorakïn ukkhanxa. Ukat qalltawaytwa IYF, Unión Corps ukkhanxa, ukkhan walja waynanakawa muntunpacharu servicio militararu sarapxänxa. Ukkhanxa mä waynaw utjänxa Yuan Chu sata. Uka waynaxa escorpionampiwa pikt'ayasitäna. Ukat ikiskänwa, ukatwa arumaxa mosquitero chawayrakitänwa ikiñataki. Ukatxa jist'antawayiw ventanaksa. Pero kayupawa anqankaskänxa. Ukatxa amuyasitänwa. Uka uñjatänwa uka escorpionana kayupa. Kayupanwa mayni clavitjama, ukat wal waratawa, o sea, kunas akaxa, janiw khitis ukat utjkarakïnti. Ukatxa ikiwayxiwa, vueltatxa, aruman qhipuruxa sartawayiw. Maysayp'u ikiskayätxa. Mayniwa clavopxiti mä agujampjama. Escorpionapachawa. Kunamatsa escorpión utjaspa habitacionanxa. Uka 3 de la tardexa, uka waynaxa vomitañ munänxa, uka pechopas wal usurakïnxa. Kunawsatix sarkän bañor ukkhaxa. Ukatwa desmayawayas, 5 metro faltaskän jani purkan ukax, ukat jaqinakax wal tiskupxaraki ukat. Ukax uran chuxasirakitanawa. Ukaxa janiw respirañs pudirxarakïnti. Yuwa, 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 ukham liq'ititapxän, sartam sapxän, ukat wal jariqawapxarakïnxa, ukat hospitalaruki aparaw apxapxarakitan. Uka doctorax ampar qhupt'asisaxa, ipapxam, jupax jiwataxiw. Yanapt'apxitay yapur, jupaxa escorpionampiwa picatäxän, janiw jakkaspati. Ukaxa, uka chuymaru purxän ukat jiwxaniw. Ukat wal ruwapxän, por favor. Ukat yaqha hospitalar sarapxarak. Ya uka hospital ukhamrak saraki. Pero final, jiwxaniwa. Yanapt'apxitay jiwañapkama. Ukatxa, uka uchapxän ukiñaru, ukatxa janiw respirxänti. Ukatxa, uka doctorastix, ukaxa doctorax luränwa CPR, ukatxa 2 horatxa, vueltatwa, uka presionaxa 30-nwa, temperaturapaxa 17-rakïnwa. Uka, yast jiwatjaman cadáverjampinixänwa. Uka directoraxa wali suschatänwa, ay, pastor, ulluwanchu, ulluwanchu, ulluwanchu. Kamatamsa, calmasima. Sí, pastor. Uka hospitalanxa, ukax sixa 2 horampix janiw jakkaspati. Uka directorax jawsanituwa. Ukaxa, uka jiwaskänwa, uka escorpionawa. Nayax perdonipï katuqawaytxa, qhanpinwa wali convicción utjkän ukkhaxa. Naya manqhanxa, unjayatwa mä fuerzaw utjkänxa, trabajkän ukax janiw nayäkäyäti. Nayax liykäyät Biblia ukkhaxa, Jesucristonwa. Nayax aceptawaytwa palabra de Jesucristo ukxa. Aka palabra de Diosaxa, Jesucriston chuymapänwa. Kunawatix Espíritu Santo purinki ukkhaxa. Aka waynaxa, Juanchuy ukaxa, niyawa jiwaskänxa. 18 horaw akar puriñapkam ukkhaxa. Janiw medicamentos apañ puedkarakta, ni mä doctor apañ khitkarakirist. Aka COVID-19 ukkhanxa, walja doctoranakawa hospitalankaski, uka iglesiankaskarakiwa. DHL ukatxa, apayapxtxa, uka pastoranakax nisipki ukatxa, janiw 2 horasa sobrevivkaspat siwa. Janiw inamayapispaw medicamento apayañasa, si, janipiniw kunsa apayañ pudiripkayäta. Kunawstix nayaxa wali dificultayanayäta, uka desesperanayätxa, ukaxa yaqha chuyma churitänaw Jesucristowa, nayax directora jistwa. Naya parlista aka Giovanni ukampi. Sí, pastor, ya. Giovanni, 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 el pastor uksupar. Uka teléfono katuwayiw Giovanni ukaxa. Giovanni, ¿juma istati? Sí, pastor, situwa. Jumaxa escorpionampiwa picayastaxa africana. Jichhax uka venenox q'al cuerpoman manqhantaw mantantawayxi. Pero doctorax siwa jumaxa jiwätaw siwa, 2 horat jiwxätaw siwa. Jumax ist'añ muntati nayan palabraxa, nayax kamstsa. Jichha manthiw liyawayta Isaías 40:31 uk liyt'awayta. Khitinakatixa suyapki Diosaru, ukanakaxa wali fuerzanaka katuqapxan. Pero Joan, 66 libros de la Biblia ukanxa, ukan qillqatawa, imprimitawa, uka walja jaqinakaw qillqawayxa, pero uka palabra de Diosan qillqataxa, uka siervo de Diosan qillqanakatapaxa, Diosax janiwa maykut sak'ariskiti. Juma suma ist'ita. Kamsis aka Biblianxa. Khitinakatixa suyapki Diosaruxa, ukax wali fuerzanipxaniw siwa. Jumatixa venceñ munsta aka veneno, escorpionan venenoparuxa. Jumax nuwasisktaxa. Jumax jiwasktawa, janiw atipt'añ puedktat. Pero Bibliax kamsisa, maynitixa suykani Diosaru ukaxa, wali fuerza ganani ukax promesawa. Janiw Diosax mayniruk siskiti. Uka siervonakaparuwa, siervo Isaías ukaruw qillqawayi taqi munpacha yatiñapataki. Suysta, suyatanxa Diosaruxa, jan Diosay fuerza churkisna ukax Diosax k'arispawa. Pero Diosasti janiw maykut sak'ariskiti. Bibliax siwa. Khitinakatixa suyapkani Diosaru ukax wali fuerzanipxaniw siwa. Dios jumaxa venenox purisinkiw q'al niya chuymapanxa. Presionamasa q'aliwa q'ala tukaskiw. Pero jumatix Diosaru suyasmaxa, Diosata piensam jichhat uksaru. Diosaru confiapxam. Uka Diosax taqikuna phuqhix. Diosaru uñch'uktam. Ukhamana yaxista uka chunchuy ukasti. Yatisinwa niya jiwaskan ukax. Nayax uka chuyma parlañ munayät juparu. Jupax ikt'awayxiwa q'alpini. Jiwataw ikt'awayxa. Señor, jumaruwa suyäma sasaw ikt'awayxi. Qhipuruxa, mä enfermeraw cuidaskan juparu. Ukax sarakiwa. Pacientex jiwxpachaw, uka enfermerax sarawiwa, pacientex jiwxpachaw, ukat puri uka presionax makitaskan, ukat wal suskisway uka enfermerax. Qhipuruxa uka Giovanni ukax sartiwa. Jichhax wali saludaniwa. Jichhaxa kimsa yuqanixiwa. Ukatwa wal yuspagarapxta Diosaru. Mä kusamp kunt'awapxam jumanakaru. Ukham parisjamaw. Mä alwaxa nayar jawsarapxitu, jawsanipxitu. Mä jilanwa pastor, pastor. Hermano Kim Chung ukawa internatan, cancerat internatanwa. Pasxanwa phaxsinaka. Mejoraspan, pero sapa kutiwa avanzawayxi. Janiw superkaspat kimsa urunakatxa. Ukwa naya katuqawayt uka jawsanipxit ukhax. Uka pastoraxa, uka iglesianxa, ukan mä iglesiankanwa, chunchu ukan. Naya jawsta uka pastorarwa. Janir jutkam ukaxa. Jumax sarawayam hospitalaru, uka hospital chunchu ukan. Jikisiñwayam uka hermano Kim Chung Sung ukampi. Uka puriniwa uka pastoraxa, arumanxa, doctoranakax sapxitu, janiwa kimsa uru ukkhax jiwxañapaw, ukham sapxiw doctoranakax. Qhipuruxa domingonwa. Uka domingonwa nayaxa sariñaxayätwa campaña de Cuanchi ukaru. Nayaxa pasawayta, ukkhax chunchu ukarakïnwa. Nayampi, warmixampi, yuqaxampiw sarawapxta. Mä ur faltkipana sarawaxañän jistu nayaxa. Nayax jikisiñ muntwa aka Quincho ukanwa jikisiñ muntxa. Uka Hospital Universitario Chumbo ukaru puripxaraktxa. Punksarapxtxa, uka habitacionanxa. Silencio uka habitación ukankan, janiw khitis parlkänti. Qhipaxanxa, warmipaw ukankaskarakïnxa, p'iqis alintata ukan. Nayar uyjanitu ukaxa. Mamapampi, jilapampi uka jachasipkänxa. Uka jilasti, janiw jaktirjamäkiti. Ni jiwatasa, ni jakatasa, janiw yatiskänti. Janiw naya kamachañs purirkayäti. Pero aka jilaxa niyaw jiwaskänxa. Kuna pensamientos nayar purinituxa. Si Jesusatixa aka punkuru jist'antixa. Naya jan jisti, janiw naya Cristo ukax kunaspas sispaxa. Aka jilaxa niya jiwaskixa. Aka mamapampi, warmipampi jachaskiwa. Jesusax janiw ukhamak paskaspati, jan uñjirjamakixa. Janiti pas larkaspa, kuns luraspa Jesucristoxa akanxa. Nayax amuyastwa, Jesucristoxa jaktayaspa ukham amuyaswayta. Nayax amuyaswaytwa, Jesucristoxa naya manqhankiwa. Jesucristoxa naya manqhankiwa. Uka Jesucristox nayransa jichhasa igualakiwa. Janiw naya ukham pienskarakiyäti. Jesucristoxa nayan chuyma manqhankiwa. Ukaxa Jesucristoxa ukham, uka pachpapiniw Jesucristoxa. Nayax amuyaswayt ukax jaktayaspaw uka Jesucristoxa. Jesús, ukkhaxa, aka hospitalan jutaspanxa, anunciaspanwa kun parlañ ukxa, uka hermanorax, janiw uñjmasas, janiw ukhamak paskaspänti Jesucristoxa. Kunataxa thaqhaskänwa Jesucristonxa, Jesucristoxa aka manqhankaskiwa. Nayax amuyaswaytwa, Jesucristoxa ganasapansa utjaspanwa sartañataki. Kunasti conectaskaspan Jesucristoxa. Panpachanisktan jiwasaxa. Ministro Samuel nayaxi saristwa aka juparu. Jupaxa nayar ist'asinxa, siguitaspaw. Nayaxa ist'arakiristwa, jupanxa naya creerakiristwa. Ukhawa ist'asinxa mayakiwa chuymasax ukham sip. Ukha mä fluyispawa, aka chika chikana chuymawa conectasispa, chuymapas mantaspa naya chuymapax mantarakispa. Ukatwa Jesucristona chuymapampi nayan chuymapampi mayakixaspa ukkhaxa. Kunatixa Jesucristona chuymapa mantaspa nayanxa. Nayax janiw kuntakis uñt'akayäti Jesucristoru. Pero kunatixa leyiwayktan aka Bibliaxa Jesusax munistuwa, Jesusaxa jiwawayiw cruzana, q'al juchanakas qhispiyawayrakistu. Ukat wal conectaswayi. Uka wal conectaswayi, ukatxa. Kunatix jiwasax creektan ukkhaxa, Jesucristompi jiwasampixa maya conectatawa. Pero palabra de Jesucristoxa, q'al aceptawasna chuymanakasaruxa, aka Jesucriston chuymapa katuqawastanxa, aka Jesucriston chuymapaw aka palabraxa. Uka chuymawa manifestación uk sientiswayt nayaxa. Aka jilaxa niya jiwaskiwa. Doctorax siwa, kimsa urutxa jiwxaniw siwa, pä urutxa jiwxaniw siwa. Aka chuymanxa Jesucristompi uñiswayxaspa ukkhaxa, Jesucristowa trawajani, nayaxistwa. Hermano Quinchuwa, nayram jist'aram uñkatita. Sí, sí, pastor. Ya, niyaw jiwaskänxa. Nayaxistwa juparu. Doctorax siwa. Jumax pä urutxa jiwxätawa. Ukax chiqawa. Janiw uka doctoraxa k'ariskaspati. Pero jichhasti jumasti. Jesucristowa akankaski. Jesusasti jumampi may juntasipxaspa, mä chuymakispawa, kuna jumax yatati kunaspa saspaxa. Jesucristona chuymapawa juman chuymamar mantanti. Kunasti Jesucriston chuymapax mantantixa. Janiw kunas ch'amäkaspati Jesucristonaxa. Nayaw säma ist'ita. Jesucristoxa mundonkän ukkhaxa. Enfermo 38 uruwa qullawayi, juykhurasa qullawayraki, leprosorasa qullawayraki. Ukatxa ciego de nacimiento ukarus qullawayrakiwa. Jesucristoxa uñjasixa, fastidio. Ocupatätwa. Janiw puyrkti, jichhax janiw ukham sawaykiti. A veces saxa, janiw Jesucristoru acercasiñ puyrkiti. Pero techota uk p'iras p'iswapxi ukat mantantawapxaraki, ukampiw sanawayxaraki. Jesús, hijo, saxa, hijo, tus pecados te son perdonados. Ay, sartama sasaw sawayraki. Ukhamwa, nayaxa, ukhamaw aka Jesucristo uñtxtxa, ukhamar uñtx. Wasuru, waluru, jichhuru, igualakipiniwa Jesucristoxa. Aka Señor Jesucristoxa, kunawstixa Mateo, Marco, Lucas, San Juan, kunawstixa lïktan ukkhaxa. Jesucristoxa janipiniw maykutsa mä usut jaqinakax, janiw ukhamaki uñkatawaykiti. Janiw ukhamaki pasawaykiti uñt'asirxa. Kunasti mä enfermo jikasawayki ukax taqiruwa, taqiniruwa qullawayänxa. Akhanxa Jesucristotixa presentïskaspa ukkhaxa. Hermano Quinchumaw, janit jumax uñjkaspati ni amparampis, pero verdaderamente akankaskiw Jesucristoxa. Aka Señor Jesustati, jumarusti, munaraktamwa qullaña jumaru, canceratxa. Ukax janiw khitis dudkaspati. Jumatixa creekasma uka chiqa parlaruxa. Jesucriston chuymapamp juman chuymapamp mayakispa ukkhaxa. Jesucriston chuymapaxa juman manqhankaspawa. Niya jiwasktaxa janiw juman problemaxaspati, sino Jesucriston problemapaxaspawa. Jumaxa qullasismawa uka usumatxa. Akhankaskiwa suero. Kunatsa aka suero qulgataskixa, mantañapawa cuerpomaru. Aka tuberiatwa conectataski, uka medicamentonakampiw conectataski, ukat mä agujata, ukaru mantaski cuerpomaru. Akhankaskiwa sueroxa, jumax akhankaskaraktawa. Janiw mantkit yustupakixa akhanka ukhamax. Kunawsatixa miski agujatxa inyectapxi cuerpomaru, ukawa, ukatwa mantantaway, mantiwa cuerpomaru. Ukhamarakiwa, ukhamarakiwa. Jesucristona chuymapawa, nayan chuymaxax akhankaskiwa, kunatixa Jesucriston chuymapax mantki chuymaxar ukkhaxa. Juman chuymapampi, Jesucriston chuymapampi mayakiñapawa. Kunatix lïktan Biblia ukkhaxa. Phuchhapan, Jairon phuchhapa, Lázaro siwxaraki ukas lisutawayraki, taqiniruwa qullawayi. Janiw khitirus siskiti, naya ocupatäsktwa, sasa. Jumax janiw lurktat, janiw juma creektat, janiw jumamp puyrktat, janiw ukham Jesucristoxa sawaykiti. Taqi jaqiruwa Jesucristoxa qullawayi. Jumatixa chuymaman sasmaxa, Jesucristoxa nayaruw qullitani. Jesucriston chuymapaxa qullañ jumaru muni. Pero mayniwa problemanix janiw creekiti ukaru. Jesucristowa nayar qullantar. Nayax kunawsti uñjti ukkhaxa Biblianxa. Jesucristo janiw pasawaykiti largo ukhamxa. Nayarux qullarakitaniwa. Ukhamwa Jesucristoxa luri. Kunawstix naya parlkayatxa, ukkhaxa, si parlaskayat ukkhaxa. Machaq arunakaw nayaru puriwayitu. Jumatixa mä chuymanïsma Jesucriston chuymapanxa. Kunawstix aceptkasma por la fe sataxa. Ukkhawa mayaki conectasawayi mä chuymakïxiwa. Jesucristoxa jumampix mayakipa, uka usu janiw kunakis Jesucristotakixa. Kunastix jist'arapxtxa Bibliaxa, qhanpini liytaskayätxa nayanxa. Aka vida de fe ukaxa, jiwasax yaqha pensamientonïtanwa Jesucriston. Kuns Jesucristox sixa, taqi qarjananakata, taqi nayaw descansayapxam siw. Jan asxarapxamti. Jan preocupasipxamti siw. Jumanakax disfrutapxam siw. Kunats ukham six. Jupax, jupaw permitiwayxasti ukhamätapxa. Jesucristo trabajen sasapax. Naya jumar sisma jila. Hermano, jumasti. Juchanakama, kunanakas, jumanak lurtapï. Janiw kuna problemäkisa. Pero cruzanwa q'ala juchanak q'al qhispiyawayxa. Janiw kuna problemäkis ukaxa. Janiw kuna problemas utjkarakita. Jumati pienstax jucharatwa sasistaxa, pero ukax problema, pero Jesucristoxa sixa q'al juchanak qhispiyawayix. Pero aka palabrasti, jumax niyaw jiwasktaxa cancerampi. Akhanakaskiwa Jesucristowa. Nayawa expliktawayasma Jesucriston chuymapat. Janiw Jesucristoxa mä usut uñjasin janiw pasawaykiti. Sapa kutiw qullawayi, jakawayiwa, aka uranxa jumasti. Jesucristow akankaski. Jesucristoxa qullañ munstam. Juma piensam cha ukhama. Jesucristow qullañ nayar munit ukham piensam. Janiwa jupaxa yaqha chiqar sarawayt. Nayaruw qullawaytani. Ukham jumax creema. Jesucristox mä usutaruxa janiw ukhamak uñch'ukawaykit, sino curitaniw sas ukhama jumax creema. Uka cancerax janiw kunäkisa. Jumax creetati, juma ukhamp creesmati, chiqapini. Sí, pastor, walikiwa. Creema. Ukatsti. Jesucristowa trabajani. 1962 ukhawa naya katuqawayta perdón de pecado. Nayax conscientxa sapa kutixa, nayan chuymaxanxa, Jesucriston chuymapawa, pä chuymawa peleanuwasipxi. Chiqaspat akhamaxa, janjamaki ukhamäkaspati. Jesucristox siwa posibleni ukhamäniw siwa. Pero kunawsti naya liyiskta Bibliaxa, nayax amuyaswayta Jesucriston chuymapa, nayan chuymaxa 1962 ukhaw katuqawayta perdón de pecado. Taqikuna q'ala fracastanwa. Wali miserablewanwa vidaxasa. Janiw mä esperanzas utjarakïnti. Janiw kuns lurañ purirkayäti, pensamientoxampi, plan, ukasa, q'ala taqikunaw fracasawanxa. Wali llakisiñjamänwa. Ukatwa creewayta Señor Jesucristoru. Janiw yaqha cosxa yatkti. Pero qhanpin yatxa, kunaskpasa, Jesucristowa q'ala juchanaka qhispiyawayitu. Juchanakamaxa q'ala qhispiyatawa, naya uka creewayrakta. Jesucristox siwa juchanakamax qhispiyatawa, ukaxa qhispiyatawa. Nayax kullakaxaru saraktxa. Kunapstixa mamaxa jiwawayxi, janiw mamaxa utankänti. Jilïr jilaxaxa, nayax 8 añonïyätwa, kullakaxa 15 añonïnwa. 7 añowa jilïrinxa jup kullakaxa. Kullakaxaxa mamaxamawa cree, jupaxa uywasiwayitu. Arumaxa ist'asinwa mä sonido, kunastixa nayr jist'arapkta ukkhaxa. Kullak jilïr kullakaxaw jachaskanxa. Taqpachaniwa jachapxta uka arumaxa, ukat ikxawapxarakta. Ukhama nanakaxa pasapxayätxa. Manq'apxayät manzana, kaki, walijanakwa lunthatasiwaytxa. Pero Biblian sänwa, uka juchanakax q'ala qhispiyätawa, Jesucristona wilapamp sata. Nayax suma amayasiyätwa, juchararayätwa. Pero Bibliax sarakïnwa. Aka Jesucriston wilapampiwa, taqi juchanakamawa q'ala qhispiyät sänwa. Uka pä pensamiento utjänxa. Nayasti equivocatäyätwa. Jesucristox janiw equivocaskaspati. Aunque nayan nayraxänsa, aunque kunjamaspasa juchararasta ukatxa, aka palabranxa, Jesucristox situx q'ala perdonadätawa sa. Juchanakax q'ala qhispiyätawa. Nayax walja juchanak lurtxa, walinak jan walinak lurtxa. Pero Jesucristowa q'al perdonawayitu. Jupax situxa justütawa sasa. 3:23. Romanos 3:23 anxa. Uka versículo 20, 23, ukanx siwa. Taqpach jaqinakawa q'ala destituyitaw siwa. Jaqix Romanos capítulo 3, ukx taqiniw uñt'apx, walja jaqinakaw uñt'apx. Versículo 24 janiw uñt'apkit. Versículo 24 ansti, ukan uñjtwa. Siendo justificado gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. Jesús ukan siwa. Diosax uñjituwa, jumax justütawa sasaw situ. Nayax juchararätwa. Nayampi Jesucristompiwa, nayax juchararätwa. Janiw jumax justütawa. Nayax justütwa. Jumax pecadorjatawa. Ukham peleapxta. Khitis tukuyixa. Biblian walja Lazarox jiwxiwa siw. Jumax jilamax jiwani nak jakaskiw, janiw jiwxiwa. Jilamax jiwaskani, ay, oloranixiw, ukham siw. Ukat wal nuwasipxänxa. Kunapstixa nuwasipkän ukax Jesucristowan, nayax janiw ukan Cristo Jesucristoru. Janiw, nayaw equivocatita, pero Jesucristo janiw equivocatäkaspat. Jesucristox situxa justütawa, nayax justütwa. Jesucristox situwa jarsutätawa, nayax jarsutätwa, ya. Kullakaxaru jista. Hermana, nayax perdón de pecado katuqawayta. Janiw juchararäkti. Kullakaxa wal sustjasiwayi. Uksu. Cuidado. Pastoranakax sapxiw, jupanakax juchararapxta sapxiw. Ancianonakax sapxarakiw juchararät saw. Aunque jumax wali fe ukanakatxa, jumaxa p'iqim alt'añamaw. Aunque soberbio, aunque pastores jumas peoraspati. Jupax situ, wali jumax wali orgullosataw sasaw situ. Janiw nayax ganañ puyrkäyät kullakaxaru. Pero Jesucristowa situxa juchanakamax q'ala qhispiyätaw sasa. Nayax asxarxayätwa kullakaxaru. Taqiniw waljaniw juchararät, juchararät sapxän. Taqiniw sapxän juchararät, juchararät sapxän. Pero Biblia kamsänsa. Biblia kamsisa. Bibliaxa siwa, justütawa, santütawa situwa. Khitinsa Bibliarut creejan ukasax jaqinakarucha. Bibliax siwa jumax justütaw sasa. Nayax confiawaytwa Bibliaru. Walja kutinakaw ukham ocurriwayi. Pastor Ningungu, janir niyaw jiwxañapänxa, pero uka pastorasti, uka explikt'awayawa Biblia. Ukhasti, doctoranakax sapxatänawa, tarderuxa jiwxaniw sasina. Nayax jawsaraktwa, uka misionero Nam Jun Young yuqapawa contestani. Ay, tatama pasta internataw hospitalan. Fiebreniwa, denguempiwa. Kuna hospitalankisa. Uka Medical Center de Filipinas ukankiwa. Janiw naya yatkayäti telefonopa. Naya jawstwa, Filipinaru jawsta, uka thaqtwa, uka Medical Center ukaru. Uka uñstwa Medical Center ukan. Mä kutinista AESU ukan, uka emergencian, ukatwa, ratukiw cambiapxitu emergenciaru. Ukax SU ukan. Uka, por favor, pastor, un misionero coreano. Janiw nayax puyrkayät parlañ inglés. Pero ukatwa, ukatx parlawaytwa, ukatxa conectapxituwa aka emergenciampi, ukatxa pastor Amnam uka parisiwayi. Pastor Nam uka janiw parlañ puyrkänti. Doctorax siwa, jayp'urux jiwxaniw ukham siwa doctorax. Uka pastorasti, uka pastorawa nayana contestanitu. Pastorax amayasinu, no, pastor. Uka pastorax wal jachaway. Pastor kamachañänis jichhaxa. Kunanis nayanakatxa. Uka pastoran chuymapax, pastorax jiwatäxänwa. Pastora, ist'ita sum nayaru. Pastor Nam ukax janiw jiwkaniti. Jupax si, ukhamaspati, kunjam ukham jumta parlax, jupax janiw jiwkaniti. Jan jachamti. Jumax, kuna motivo jachañ muntati? Jan jachamti. Ukham wali qhurut nayaxa. Ukatwa jan jachañapataki ukham jistxa. Khitisa uka misionero Nam ukarxa, pastor uksupar ukat khitix, janiwa Diosaw jupar khiti. Uka misioneroxa Nam ukax walja kusa gloriapawa. Janiw Diosax apkaspat jupa Diosax yatirakiwa. Uka misionerasix ukhamaspati. Kunjam jumax parlasmax ukham será, ukham kunats, ukham parlasmax. Janiw jiwkaniti, jan jachamti. Ukatwa janiw jupa jachxarakiti. Ukatxa colgawayiwa teléfono. Misionero Nam janiw jiwkaniti. Diosax jakaskiwa. Kunjam naya ukham parliristxa, nayan chuymaxänwa, aka Señor, uka chuyma churawayi churituxa. Uka pastorax sarxiwa, uka misionero Nam, uka jaqinakasti, uka jinchupaxa ist'askiwa. Pastor Nam, ni aunque jiwaskis ukax ist'añapawa palabra. Uka pastorax siwa, uka pastoraxa siwa pastor Nam ukaxa. Ah, uka pastorax siw, uka pastorax satänaw, ukat nayax jakawa. Ukat uka temperaturaxa bajawayxaraki. Uka qhipürust ukasti alta churawanawayxapxi uka pastoraru. Wali imposiblewa. Aunque nayas parlkayätxa, pero nayrasti aka China ukanxa nayrax carbón lurapxänxa. Uka nieve lurapxänxa, mä jaqiw chhaqawayxa, ukat jikisawapxama yaqha jaqinakampi. Ukan mä jaqiw ukanxa. Aka matrimoniosti carbonanak lurapxänxa, kunasti jikisipki aka jaqimpixa, ukax creepxiwa, aka Diosampiw creepxi. Ukat katuqawapxiwa perdón de pecado. Ukat sapüru orapxänxa. Viernes, invierno puriniraki, uka Chinanxa. Chinanxa wali thayawa. Jupanakaxa umapxänwa mä bebida, uka alcohol. Esposax siw, querido, wali thayaw utji. Mä bebida umir sañäni. Ukatxa waschu uchapxänwa, uka wartapxänwa, ukat Señor, yuspagarapxmawa aka manq'ata. Jupanakax manq'añ munapxänti. Uka chachapax sänwa. Kunaspasi. Nayan chuymaxana manq'ankaskiwa. Mä incomodidadaw utji. Kunsa jiwasax lurtänxa nayraxa. Janiw kuns lurktanti. Cambiawayiw uka. Así. Aka copa uchawaytanxa. Uka copa apaqapxi uraqiru uka paz ukasina. Uka urax janiw apkiti. Qhipürusti. Sapa kutixa, jupanakaxa chuymapan incomodidad mä utjänxa. Ukat mä pastorampi jikisawapxäna uka ciudadanxa. Pastor, janit nanakax umapkirista, aunque creepkirist Jesusanxa. Uka pastorax uñjän, uka jaqix janiw subirukaspat. Ah, sí. Mä pregunta entonces. Nayaxa Aka Espíritu Santo de Dios ukaxa, kunawsatixa jiwasan manqhan uka, ukaw guiyistuxa. Hermano Kim Chunchas, ist'ita suma. Jesús, jupaxa jumaru qullaña muntama. Janiwa mä usutar uñjasax janiw pasawakit, claro. Akhaxa akhankaskiwa Jesucristo. Jesucristoxa Nuevo Testamenton vistoxa kunjam usut jaqinakar qullawayänxa. Kunawsatixa Jesucristoxa akanki, jumatixa canceranïktax jumaruxa qullawayätama. Sí, Jesucristoxa jumar qullañ muntamwa. Jan juma pienskamti, jumax jiwaw sasina. Jesucristotixa qullätam janiw jiwkätati. Ah, sí, nayaxa jakawa. Uka chuymampiwa, ukhawa mä chuymampiwa Jesucristompix mayakïxänwa. Jesucristow qulltan sasa. Uka enfermedad janiw kunäkis yasta. Jumanaka entiendepxtati uka palabraxa, nayax explikt'awaytwa. Aka jilanxa, uka chuymapanxa, Jesucristowa nayana qullitani. Ukhama, ukhampiniw, ya sarxa. Urañäni, ukatwa urapxtxa. Nayax sartwa Guangzhou ukaru. Mä semana pasawayxi. Ukatxa desayunapxayätwa, ukat teléfonot jawsanipxit. Aló, pastor, yo soy hermano Kim Chun. Juma wali fuerzanïnwa jupax. Kunas pasaski. Jichhüru churxitu, alta churapxitu. Wasüru control rurapxitu. Janiw mä células cancerígenas utjkiti. Aleluya. Alabamos ukhama yuspagarapxta Diosar. Domingosti, mä domingowa, jupa jutiw iglesiaxaru juti. Uka hora del culto, kunja, jupax parliwa kunjamtix qullaswaytan ukax. Juman chuymanakamaw utji, Jesucriston chuymapas utjaraki. Anchitkamaw jiwasax confitanwa, pensamientonakasaru, jiwasaru confitana. Pero kunawstixa uka Biblian utjixa, Bibliaruti confiasna, jan uksax jiwasanch confiana. Jumanakatixa aka palabrana, aka Biblianxa, jumanakatixa creepkasmaxa aka palabranxa, pensamientonakaxa janiw walïkiti, ukaxa mayakïxaspaw Jesucristompi jiwasana ukax trabajaspawa. Wali jaqinakawa, jichhaxa despojasipxiwa aka enfermedadata, uka por la fe, ukampiwa wal qullasiwapxi. Nayax sufriraktwa ulcerata. 1987nxa, nayax usutxa qullasiwayta perfectamente usut purakatxa. 1989 chuymaxawa wali debilana, ukat niyaw casi jipiniw jiwawayxtxa. Nayax jichhax wali suma chuymanïtwa. Domingo pasadosti, pasir domingoxa invitatayätwa iglesia de Imchum. Ukatwa sartwa culto, arum cultuna, culturu sartxa. Uka Imchum ukan utjaskiwa mä doctor, ukaxa traumatólogo. Pastor, venga, juta mä rato hospitalaru. Naya sartwa, 2 de la tarde sartxa. Ukax suytanwa, uka matrimonio del doctor ukaw suytanxa. Mä enfermerampiw suytana. Ukax situ. Winkt'asima wilapsuwaytu. Nayax janiw kamasiñ puedkayäti, porque khitituskayätu, porque doctoran jupax. Pero pä urupasti ukhatxa, ukat jawsapxituwa. Jawsapxituwa telefonota. Pastor. Pastor. Salud ukhamax wali perfecto askiwa. 20 cosanwa análisis lurapxitu. Uka médicox situ, mä control de cáncer ukatapchi. Janiw maykutsa sarkti hospitalaru. Uka doctorax situx taqi kunawa normaläsktan siw. Uka jilaxa wali kusistaskan. Aunque naya guarde, aka Diosak guardkit ukax incomparablepiniwa. Wali importantexa, nayan chuymaxampi, Jesucriston chuymapampi mayakïspa ukawa. Aka libro de Isaías 53-anxa utjiwa. Khitisa jiwas uka anunciora creenxa. Khitinsa manifestasiwayixa Diosan amparapaxa. Uka, aunque raíz de tierra seca sixa, uka janiw khitis parecerjamäkiti, jani jiwitakïkisa, jani ni munañjamäkisa. Ukaxa profecía de Isaías, uka profeta, uka parlaskiwa Jesucristota. Jupaxa uñjänwa Jesucristoru. Jesucristowa cruzana apaskäna, crucificaskäna, ukham uñjän Isaías ukax. Ukatwa uk qillqawayi. Uka plumampiwa qillqaskänxa. Ukatxa el herido fue por nuestras rebeliones, siwa. Molido por nuestros pecados, saraki juchanakas layku. Ukaxa wali castigatawa, jupawa q'ipxarawayxi juchanakas, siwa. Ukatwa jiwasax taqiniwa usutata qullatäna, siwa. Aunque iwijamawa sapa mayniw sarawayxi thakipkama. Pero Diosawa q'al q'ipxarawayxi juchanakasxa, siwa. Janiwa tiempos ni maras utjkarakiti. Pero mä 700 años janira Jesucristo purinka ukhaw qillqatax. Aka Diosana revelacionapanwa, ukhanwa uñjawayänxa 700 años qhipat ukhaw purin uk revelación katuqawayäna. Jiwasaxa iwijamawa sapa mayniwa thakiwayxa. Pero Diosawa q'ala q'ipxaruwayxa juchanakas siwa. Janiwa jiwasampxit juchanakasax, sino Jesucristoruwa pasawayxi juchanakasax siwa. Janitixa juchanakasax paskaspan Jesucristoruxa, Jesucristox janiw jiwañ purirkaspänti. Porque kunasti pasxi Jesucristoru ukkhaxa, ukatwa Jesucristoxa jiwawayxi, ukatxa jutiwa aka uraqiru, ukatxa chikatkamakit jupa Jesucristo jarsuwaykaspaxa, janiw ukhamäkiti. Janiwa ni mä jaqitasa juchanakapatxa armasuwakiti, taqpach jarsuwayixa. Uka herido, ukaxa molido por nuestros pecados sarakiwa. Uka castigo de nuestro paz, jupan cuerpoparuw makatawaxa. Ukatwa jiwasax taqiniwa qullatätan siwa. Jesucristoxa jupawa crucificata. Janiw Jesucriston juchapat jiniw, jiwasan juchasata siwa. Ukan jiwawayxtu, ukatwa q'ala suma jarsuwayistu, taqpach juchanakasat qhispiyawayistu. Nayasti walja pecadonakarakitwa, walja juchararakitwa, khaya, uka, akanaka, pero wali chiqaxa, Jesucristowa jiwawayi juchanakas layku. Q'umpina jaytawayxistu jiwasaruxa. Kurusanwa q'al perdonawayxistu kurusana. Janiw juchararäxti. Diosawa situ justütawa sasina. Primera de Corintios 6:10 ukanxa. Primera de Corintios 6:10 ukanxa. Ni ladronanaka, ni umatanakasa. Janiw ukanakax sarkaniti. Janiw khiti ukanakax sarkaspat siwa. Jumanakax ukhamäpxayätaw nayranakax siwa. Pero jumanakax jarsutäpxayätawa. Uka Diosaw ukham parlistu. Q'al eternidadkampiniw q'al jarsuwayix. Aunque q'añu juchararkaspa, pero Diosaw juez ukax. Diosaw justificawayistu, ukatwa justütänwa ukhama. Kunawsatix naya examen churawaykta soldado técnicotakixa, uka directora ukaxa dentistanwa. Ukax firmawayatänwa naya tarjetapanxa. Naya firmaxax yaqhänwa amigonakamanxa. Señaljamakin janiw uka firmäkänti. Ah, naya reprobota, ukham amuyaswayxta. Nayax thaqiru sartxa uka oficialaru. Señor oficial, ¿jayntuma yanapkitisma? Kunatsa aparasta cuartelar. Ah, ukat saraskätawa. Nayax sarañ muntwa jichhapuni. Ukatxa, jupax situxa. Aunque renunciaskit, janiw juma puedkaspat. Aunque mä lakamaxa, nayra lakamaw. Jisk'akïnwa, janiw amuy ni qhanäkänsa. Jisk'itakïnwa, pero jisk'itakïnwa. Uka oficiax sixa, janiwa cuartelaru mantañ purkayäti. Ukat reprobati, ukat wal decepcionawayä. Wali plan ukanakniyätwa. Taqikunawa ukkhaxa nayanxa q'ala fracasänwa. Nayar confiañaxän ukaxa, confiañ Jesucristoxa ukax wali ch'amawa. Kunawsatixa nayaxa confiasktat, kunti naya lurkayat ukaxa q'alaw derrumawayat. Tiyuxaxa afunankanta janirakiw lograwaykti, ukatxa yaqhanaka, yaqhaxa, yaqha, yaqha, janiw kuns lurañ purawaykti. Ukhasti, ukhaw ist'awayta palabra de Dios. La sangre de Jesús, Jesucriston wilapawa q'al, q'al jariqawaytu, Bibliaw ukham sixa. Juchanakaxa q'ala qhispiyätawa. Jumax Diosax situxa justotawa, ukatwa nayax justorakïta. Diosaxa justificatätawa sasaw situ. Diosax justotaw situ. Ukatwa nayax justificatätxa. Ukatwa nayax justotwa. Oficialax situx reprobataw, ukax reprobata. Siti jupax situx aprobataw, aprobata. Diosax situxa jucharatax, jucharatwa. Pero Diosax situx justotax, justo, uka sencillokipiniwa. Mä oficialasti, ukax impeditaspawa, uka jan ukasaxa traspasaspa. Diosaxa tuns lurakispawa. Diosatix justotaw situxa justotwa. Nayax q'añutaw situxa q'añurakïtwa. Ukat wal agradecewaytxa. Diosaxa nayar uñjit ukaxa justotaw situwa. Janiw naya creeñ fácilmente puerkayäti, pero aka palabra de Diosanwa. Ukatwa, Jesucriston wilapampiwa, juchanakasaxa q'al janq'ukipiniwa. Ukatwa naya uka Diosaruwa creewayta. Kunasti leykayätxa Biblia ukaxa, aka nayax pensamientopxampiw uñjayätxa ukatxa, aka pensamientoxa Jesucriston chuymapampi uñjayät Biblia ukaxa, wali distintona. Ukatwa naya creeyäta, Diosaw trabajarakïnxa Bibliatxa. Ukaw manifestasïnxa, walja ocasionanaka uka manifestaswayänxa. Ukatwa Jesucriston confiañanakakiw jakaskayätxa. Walja 60 maraniw pasawayxi, 60 años pasawayxi. Nayaxa, aunque congregaskayätwa iglesiaruxa nayraxa, kunawstixa creekta Jesucristor ukkhaxa, kunawstixa creekta Jesucristompi mayakïxta ukkhaxa, Jesucristowa nayar guietänxa chuymaxa. Kunawsti leykayäta Biblia ukkhaxa, wali diferenciapiniw utjänxa. Nayax janiw uñtañ puerkäti, pero juchanakaxa q'ala qhispiyätätänwa. Kunawsti parlkayät ukkhaxa, kunawsti creekayät Jesucristowa mantkän uka jaqinakarusa, q'al cambiawayarakïn uka jaqinakarusa. Janiw nayar creemsa, jumax creepxam Jesucristoru, ukwa ukham sixa. Bibliax sarakiwa. Khitinakatixa creepkänxa Jesucristoruxa, uka siendo justificado gratuitamente mediante la redención del cuerpo de Jesucristo Jesús ukham siwa. Oficialax situwaxa, jumax reprobatawa, reprobatawa. Oficialatax sixa aprobado, ukkhaxa aprobatawa. Ukan cielonx ukhamarakiwa. Diosax situwa justotawa, ukatwa justota. Jumax janiw justüktati, ukatxa infiernoruw sararaksnaxa. Diosax situwa jichhaxa. Kunawsatixa taqpachan jucharar kamakïpxän, ukax destituido de la gloria de Dios ukat. Pero siendo justificado gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. Sí, walkutpiniw nayax juchanak lurawaytxa. Pero Diosaw situxa justotaw sasa. Jesucristowa jiwasanakata, transgresionatakatsa entregatawa. Ukatxa jaktawayrakiwa justificatakit. Ukatwa justo sarakistu jiwasaru. Jiwasax juchanak lurawaytanwa, pero Jesucriston wilapampiwa, ukampiwa jarsutatax. Ukaw wali realidad. Uka realidad nayaxa creewayraktxa. Ukat uksarusti, Jesucristona chuymapaw nayar juta purinwaytu. Nayax janiw uka chuymanikayät, pero kunasti jikiskta uka chuymanïxtwa Jesucristona. Pasiruw cuentapxta jumanakaru. Mä conferencia de prensa uka utjänxa. Mä periodistaw mä jiskt'a jiskt'itu. Pastor, kunjamsa aka COVID-19, kunjamsa akapxi, kawki, kunas uka funciona, aka COVID-19 uka kuna funcionas utjaspaxa, ukham sasa visita. Nayax sistwa, nayax mä foto uñjta, walja jaqinakawa Brasilanxa pisunwa, jupanakaxa amparas ayt'ata, killt'atawa, yusar maysipkarxa. Jupanakaxa tataparu pirdiwayxi, jilaparu, mamaparu, yuqanakaparu, aka COVID-19, jupanakaxa internasipxänwa. Janiw hospitalarusa sarañ puyripkänti. Suertinwa hospitalata curasipxän ukax suertispänwa. Pero uka familia jiwxi hospitalan ukkhaxa. Jupanakax contagiasipxaw, uka gobiernoxa encargasiwa q'al sepulturatxa, janiw mayampsa uñjaspati uka familianakaparux. Tatanakapasa hospitalar jaytapxa yuqaparu. Warmipasti chachaparu jaytapxarak hospitalaru. Kunasti jiwapki ukkhax, jupanakax janiw ni akanupsa uñjapkaspati. Ukat wali quebrantasipxa. Ukat thakinakana. Pastor, ukan, ukan Diosaru mayipxänxa. Nayaxa liyt'añ munayätwa uka chuymanakapa. Kunjamsa naya liyt'irista uka chuymanakapxa. Pero wali tristeza utjänxa. Wali dificultad, aunque amparas ayt'ata, nayax mä mensaje de esperanza uk lurañ munarakiyätxa. Uka primavera primera, uka wali jach'a campaña, uka manera online, ukanwa predicawayta palabra de Dios. Wali maravillosowa. Walja canalanakawa, ukanakawa transmitipxänxa aka mensaje. Ukan wali yuspagarayätxa Diosaru. 276 canal ukham primaveranxa transmitiwaytanxa aka servicio ukxa. Otoñonsti 655 canales ukharakiw transmitiwapxi uk mä sesionanak. Ukat wali yuspagarapxta, sapa mä canalanakaru yuspagarayätxa. Janiw jupanakarus aruntawañ puydkarakti. Walja jaqinakawa ist'apxi aka mensaje. Taqpachaniwa perdón de pecado katuqawapxaraki. Aka COVID-19 ukan wali dificultadwa utjarakïnxa. Aka COVID-19 ukat wali humillaswapxi. Jaqin chuymanakapax ukat wali yuspagarawapxta, uka perdón de pecado katuqawañ puyripxarakïnwa. Ukat realizapxaraktwa, jichha realizapxaraktwa, janir Pascuakan ukar, Pascua, resurrección. Alabañäni Jesucristoru, resucitawayiwa, aka madrugana domingo alwanwa. Jesucristowa resucitawayi. Romanos, Jesucristowa entregata jiwasan juchanakasa. Ukatxa resucitawayxarakiw justificacionatakati. Resucitawayta jumaxa justotawa. Naya uñjam señal clava. Juman juchanakamatwa crucificawayta. Nayan marka, lanzan markapta. Juchanakam naykuwa. Aka coronansa markapawa. Nayawa resucitawayta, nayawa q'ala juchanaka juma justotawa sasaw sita. Juma justotawa siwa. Taqiniwa. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios. Pero siendo justificado por su gracia, mediante la redención que es en Cristo Jesús, ukham siw. Janiw kuns lurktanti. Pero Diosaxa regalawayistuwa, justotaw sasaw sapxistu. Jesucriston wilapawa q'ala jarsuwayistu juchanakasata. Ukawa, janiw khitis dudkaspati. Juman juchanakamaxa cruzanwa q'al jarsuwayi. Alawañäni Diosaru. Jilanaka, jumanakaru may ruwt'asipxäma. Nayamp junto anunciañäni aka noticia. Kunaratixa Jesucristo resucitki ukkhaxa, q'al jarsuwayistu juchanakasla. Aleluya. Alawañäni Diosaru. Nayax anunciañ munta jiwañkamaw anunciañ munta. Ukhakamaw predicañ munaraktxa. Taqpach jaqinakampi jikisiña. Naya wali kusidatwa anunciantak evangelio. Wali jaqinakawa wali kusitäpxi aka wali edadnixaraktwa, pero Señorawa churawayitu mä cuerpo sano. Ukatwa jumanakan nayraqanpxta. Kunas parlkä ukhakamawa, Jesusaw munistu, q'ala juchanakxa qhispiyawayxarakistu, ukhamaw anunciañ munta taqpach lugarana. Yuspagarapxsmawa Jesucristowa, yuspagaraytwa Jesucristoru, wali ch'amarakiwa. Diosaw cambiawayi, taqpach directoranak canalakans cambiawayarakiwa. Janiw aka estudiar utjkänti, akham walja canalanakawa, Diosaw wal yanapawayistu. Aka Diosana munasiñapawa, Jesucristompi mä chuymampi ukhama trabajapxam, jumanakan chuymanakamam trabajarakpan, familianakamansa trabajarakpana. Kunasti piensktan Jesucristotxa, nayax mä sucio, mä q'añu jaqïtwa. Pero Jesucristowa glorioso, ukarwa wal yuspagarapxta, jumanakaru yuspagarapxsma, urapxñäni. Dios Padre yuspagarapxsmawa. Ukatxa, heridoxa jiwasan juchanakas laykuwa, jupan, ukatwa jiwasax taqiniwa usutanakas qullatätan. Señor Jesús, jupaxa, jumaw katuqawaytax jiwasan castigonakasxa. Ukatwa jumata limpiopxta. Janiw kunanaki sananakax. Justicia Jesucristokiwa. Uka santidad Jesucristox jiwasan santidadarakiwa. Ukxa aceptanwa Jesucristoru chuymanakaxana. Jichhüruxa entregapxaraksmawa. Q'al pensamientonak saytawapxaraksmawa. Jumanakan aceptapxta, jumanakan chuymam aceptawapxta. Kunati jakaspkta ukax jumanakan, jumampikiw sarnaqañ munapxta. Bendigam aka campaña. Taqpach khitinakati ist'apki ukanaksa bendigam. Aka bendición katuqapxañaptaki infinitamente. Oramos en nombre de Jesucristo. Amén. Ay, gracias.